Certains acteurs séduisent Go par leur puissance, d'autres par leur beauté. Mais Robert Redford a accompli quelque chose de bien plus rare. Il a envoûté le monde par une élégance émotionnelle qui touchait l'âme. À une époque où Hollywood criait la passion, il murmurait la vérité. Chaque geste à l'écran était discret, mais puissant. Un fragment d'honnêteté qui atteignait directement le cœur. Il n'avait pas besoin de corps sculptés ni de bande-son tonitruante. Un simple regard suffisait. Une pause. Un silence chargé de sens. Dans Out of Africa, en lavant les cheveux de Meryl Streep tout en lisant « Que soient bien bénis ceux qui aiment vraiment, l'homme, la bête et l'oiseau ». Ce n'était pas seulement du jeu d'acteur. C'était de la poésie. Avec Jane Fonda dans Barefoot in the Park, il dansait avec l'amour. Et des décennies plus tard, dans Nos âmes la nuit, il le retrouvait, comme si le temps n'avait jamais passé. Avec Mia Farrow dans Gatsby le Magnifique, il incarnait la mélancolie d'un amour inaccessible. Avec Barbra Streisand dans Souvenir, il montrait que l'amour pouvait aussi faire mal. Mais Redford était bien plus qu'un premier rôle romantique. C'était un homme de conscience. Dans Butch Cassidy et le Kid et les hommes du président, il a choisi des histoires de justice, de courage et de vérité. Son premier film en tant que réalisateur, Les copains d'abord, lui a valu un Oscar grâce à sa représentation tendre mais brutale de la fragilité familiale. Puis, il a fondé l'Institut Sundance, donnant une voix à ceux qui n'en avaient pas. Il ne voulait pas briller seul. Il voulait éclairer le chemin pour les autres. Derrière le visage parfait se cachaient de profondes cicatrices. Il a perdu 2 fils, Scott et James. Des blessures qui l'ont marqué, mais ne l'ont pas brisé. Il a continué à se battre pour la nature, pour la justice, pour la vérité. Il a dénoncé la pollution, les inégalités et les abus de pouvoir. Même ses films sont devenus des champs de bataille. Le Candidat, L'Ange Noir, Incident à Oglala, des coups contre l'hypocrisie. Dans ces dernières années, il s'est retiré dans le silence des montagnes de l'Utah avec sa compagne et muse, Sybil Sagars. Là, il a enfin trouvé la paix. Il ne recherchait plus les projecteurs. Il les avait laissés derrière lui, sachant que sa lumière brillait.